Cɛ yɛ ner yɛ nuɔrɛ dial wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Nɛy ti kɔn te ro̱l buynä. Nɛy ti kɔn in te kä Kenya, nɛy ti kɔn in te kä Uganda, nɛy ti kɔn in te kä dhɔr in cɔal Libya, nɛy ti kɔn te kä Morocco. Kɛ dhɔl kä Europe, dhɔl ti kɔn te kä Europe lar yɛ kä mal lɔŋ kɛ ti kɔw ti lɛr yɛn kɛ, ti ŋuan lɛr yɛn kɛ kɛ kui̱ nuɔrä. Nɛy ti yɛ, yɛn nɛy ti kɔn tiak Australia, kɛ struggle te yɛn thi̱n, mi luäk yɛn nuɔrä, kä cuŋ yɛn kɛɛl kɛ nuɔrä. Cɛ lɛr kä malɛ, yɛn nɛy diaal te kä US kɛ Canada, kɛ wu la lɛr yɛn ɛ, yɛn man, especially man, pek in di lɛr yɛn ɛ, kɛ luɔk nath, kɛ luɔk gan, kɛ luɔk ji̱ buɔn, kɛ luɔk nɛnɛ kɔn te kɛ riɛk, yɛn man kɔn te kä US kɛnɛ Canada kɛ Australia, cɛ lɛr kä malɛ, mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Cɛ ner yɛn diaal, cɛ lɛr kä malɛ, gua̱thni kun diaal in tiathin. Cia thiaŋ aman, kɛ ma liŋ yɛn jɔw dämɛ sometime ni wee ci raar rɔɔdɛ la luäŋ kɛ ruɔt kɛ wun nɛ der lɛ wee walɛ bɛ ŋänɛ, luaŋ a puɔ̱ny ni ci la ni jɛn ciaŋ luaŋ a puɔ̱ny ni cɛ la gɔaa ni wä raan bä, bi lɛ ruac ni ji̱ kɛ na ba lɛ ŋi̱ yɛn a rɛ jɔm, rɛ juac idu ni nɛ, tɛnɛ mi tɔt mi ŋɔŋ ji̱ kɛ tɛnɛ mi tɔt mi ci mɔ right. So ta thuny thuny, I don't know what's wrong with that, but it's fine. Min dee lar yɛn i̱ diaal, wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Taban tha̱a̱ŋ nath ca yɔrɔ kä kɛn, kä tha̱a̱ŋ nath cikɛ gɔ̱a̱r. Jiök ŋä kɛn nɛnɛ, gua̱n di̱t jathin. La jiök ni raan mɛ cä ruac kɛ nɛy ti gɔw ti tɔ̱ ni ji̱ ciëŋ diɛ nhak bä ruac cä lo̱k ruac du. But min go̱o̱rä, min ca gɔ̱rä, a di̱t nuɔ̱ɔ̱rä, ni ca la di̱t nuɔ̱ɔ̱rä. Kä ca lar män nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛn ɣöö gat da go̱o̱r kɛ ba kɔn nɛn. Warɛga da̱ŋ rɛw, cä kɛ lar kɛ juɔ̱ɔ̱mɛ. Juɔk ɛ danɛ ci wä cɛ warɛga di̱t nä, mi ca gɔ̱r di̱t nuɔ̱ɔ̱rä, ala di̱t nuɔ̱ɔ̱rä wä nɛnɛ. Cikɛ nöp nɛnɛ yɛn larɛ jɛ kumɛ mä tekä, nɛ tekä Jubɛ ca rɔ kumɛ tɔ, nɛ ja̱a̱ŋ tɔ. Larɛ jɛ ja̱a̱ŋ gat da mi cia nä, larɛ jɛ kä mi tɛtɛ kä nyuɔth jɛ. Ɛ kɛ rɛw. Ɛ jɛ nɔ nyuɔth jɛ. Ɛ jɛ nɔ yɛn kɔn buɔt ɛ tɛ thi̱n ca gak kɛ yɛ. Ca yɛ dämär jiö jɛn cɛ li̱w, lakin ca larɛ di̱t ɛn ɣöö jɛn mi tɛ thi̱n wä nyuɔth jɛ. Ci nɛ mi di̱i̱t mi lat nɛ kɛ yɛ. Nyuɔth jɛ ruac kɛ kɔ. Period. Ɛ wanɛ nɔ. Rɛw dɛ min dɛ diɛn ca lar ɛ män bä gatda. Ɛ män nuɔ̱ɔ̱rä diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ca lar ɛ gatda. Ɛ nyuɔth jɛ, jɛ ruac. Jɛ ruac kɛ kɔ. Kä nɛnɛ yɛ. Ɛ jɛ ni go̱o̱nɛ kɛ rɔ. Go̱o̱th tɔ kiɛ nɔ bia naŋ kä ma kamɛ, cia naŋ kä ma kamɛ. Cia mi go̱o̱nɛ. Ɛ nyuɔth ɛ gatda. Ɛ jɛn math lar kɛn jɛ. Ɛ di̱t nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛnɛ män nuɔ̱ɔ̱rä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛ math jɛ mɔ mɛ kä ro̱ŋ lɔcdu ji̱ ram mɔ. Ɛ cäŋ gɔ̱r ŋä kä jiök ŋä riek jathin kɛ thil jɛ. Thilɛ mɛ bä lathin. Lakin bä jiöni ji̱ mɛ ruac kɛ kɛ nɛy ɛ tɔ. Jiöni kɛ riek. Ɛ jɛ kam kɛ raar. Ɛ jɛ nɛn kɔ. Gat Machar, Doctor Riek Machar, ɛ jɛ nɛn kɔ. Jɛ ruac kɛ kɔ, jɛ ruac kɛ nuɔ̱ɔ̱r diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, jɛ jiö nuɔ̱ɔ̱r diaal ŋä nɛn ŋän doctor ŋuɔ̱n ni ciendä. Thilɛ mi ci ŋä gɔɔ, muɔ̱ny ŋä kɛ thäm, thilɛ mi ciɛ gɔɔ, ŋuɔ̱n ni ciendä gɔaa. Yɛn nuɔ̱ɔ̱r wu, mi tiɛk lär yɛn ŋä lat ni nyuku lär yɛn ŋän gɔaa. And then bakɔ ŋa̱c gatda, jathin, safe, gɔaa. That's it. Thilɛ mi lat ni more than that. Mi wä kään, cɛ mi ci nɛ lar yɛ, kɛn kɔr payɛ mɛ. Kɛn kɔr juɔk ni ti̱ti̱, lar jɛ kɛn mä nuɔ̱ɔ̱r diaal, kä lar jɛ wun nuɔ̱ɔ̱r diaal. Lar jɛ kɛn mi wä kään kɔr payɛ mɛ. Kɛn kɔr ni̱n ti̱ti̱, cɛ jɔc, ɛn doctor. Cɛ jɔc kɛ na, cɛ na bi joŋ ɛn ta̱thi̱n. Kä ban te diɛn ban lat. Cɛ rɛ mi cia kunɛn, the first step ni, ɛn wä na lar kɛ mobilization ni rɛ cieŋ, rɛy nuɔrɛ kɛɛliw, Lɔw ni thi̱n, Gawär thi̱n, Lak thi̱n, ca mobilization ni kiɛn tuɔ, ji̱ Bentiu thi̱n, ca mobilization ni kiɛn tuɔ, amäni Jikäny ku te ko̱r ɛ wän, Jikäny ji̱ Pangak ku te ko̱r ɛ wän. But mobilization ca ku nyɔk kɛ tuɔɔn te di pany cäŋ ɛ ŋuar mi te cäŋ nɛ wän. Mi la ku ni wän nɛnɛ ca bi wä kɛ diet, mi la ku ni ca bi nɛnɛ ca bi te thi̱n. Te di pany mobilization wɛɛkɛ. Kɛ wä time mi cakɔ lar yɛ nɛnɛ yɛ nu wɛ. Ka wä mueni yɛ kɛ 2 day kɛ 3 day cakɔ yɛ jiɔn 2 week ati. Ɛn mem latdɛ kɛ wä bia jɛ nuɔr raar. Cakɔ threat dee yɛ. Cakɔ jiöt yɛn ji̱ kumɛ yɛn ɛ kua yɛ threat nɛnɛ. Ɛ no̱o̱ŋ ɛ gat amɔ raar nɔ diɔk ni yɛ nyuɔthɛ jɛ wä jathin. That's it. Nyuɔthɛ ni jɛ Gat Machar jɛn ɛn tɛthin. Tɛ tɛda kɔn ja̱a̱ŋ. Lakin ŋuɔ̱t ɛ ka kɔn kum kɔn ja̱a̱ŋ. Bakɔ kuŋ ŋäc ɛn wä Gat Machar jathin tɛ tɛdun yɛn ja̱a̱ŋ. Ɛn mem gua̱a̱ cia lɛ go̱r bia kum, bia lɛ nyɔl wi̱n ɛ kɛ wä kum cia kum jɛ mɔ. That's it, jɛn go̱r ɛ yɛ. Ti nɛy ti kɔn bia but jathin thil jɛ cɛ, it's not a big deal. A big deal jɛ nyuɔth kɛ ni jɛ. Jɛ nyuɔth kɛ jɛ ruac jɛ but ŋä nɛn tathin. Jɛ lar kɛ nuɔrä nɔ. Jɛ lar kɛ ma nuɔrä. Jɛ lar kɛ di nuɔrä. Jɛ lar kɛ na diaal kä wun ni mänä ma nuɔrä ya warɛga ni kiɛn gɔ̱r. Ɛn wun ni gatda nyuɔth jɛ. Ji̱ a i̱ ɣöö la̱rkɛ nyinkiɛn thɔ̱ŋ mi nyuɔ̱th jɛ kɛn ji̱ a i̱ ɣöö kɛn kuɔ̱r yɛn jathin la̱rkɛ jɛ kɛn ji̱ a i̱ ɣöö bakɔ mɛ lɛl ruac a i̱ ɣöö. But kɔn nuɔ̱ɔ̱rä cakɔ lar gatda nyuɔ̱th jɛ. Lar a nuɔ̱ɔ̱rä specific. Cɛ lar wun ɛ ca wä lar organization. Ɛ wun ɛ nɛ gal ɛ organization cɔal ɛ ŋu cɛ wä no̱o̱ŋ gat mɛ car ɛ UN cɛ wä no̱o̱ŋ gat mɛ car ɛ ŋu. No, ci nɛ wä thi̱n. Lar nɛ nɛ kɛ kɔn ji̱ ran ɛn wä raan da̱a̱m ɛ jathin nyuɔ̱th jɛ. Period. Cɛ thuɔ̱k. Cɛ diɔ̱k go̱o̱r thɔŋ mi ruac nuɔ̱ɔ̱rä mi wal cɛ diɔ̱k go̱o̱r thɔŋ mi. Cɛ ŋuan go̱o̱r ɛ politic ba la mi politician ɛ jathin ɛ ca nyuɔ̱ɔ̱rä gɔaa ɛ nɔ ɛ politic nɔnɔ. Ci nɛ go̱o̱r kɛ politic kɛ yiëë gatda. Ɛ kɔn ɛ gatda mi jathin wee cɛ duer dui̱r wee nyuɔ̱th ɛ jɛ bakɔ nɛn. And then bakɔ nɛn ni cakɔ nɛn ɛ jɛ bakɔ ŋäc gatda jathin wee. Dɔth thok kiɛn bia nyin ku lar kɛ ji̱ raar ku nyin ji̱ kumɛ ni kɛ yɛn ji̱ organization bia nyin ku lar ji̱ lap yɛn. Kɔn ɛ gatda nyuɔ̱th ɛ jɛ. Mi jathin. Kä mi thil kɛ jɛ wee lar ɛ jɛ kɔ thil kɛ jɛ. Bakɔ ŋa̱c thil kɛ jɛ cia bi mɛn ni kɔ jathin ja nyuur ciɛn dee gɔaa kɛ kɛ ŋu. Bia na wä moc duac dual kä Jubɛ duac ɛn a mi ram mi ku jɛ wä lar ca wä thil Riɛk Macar ba nä kɛ ca bi Riɛk Macar thin no ci nɛ go̱o̱r ayɔ. Ɛ kɔn lar ɛ jɛ. Mi tɛɛ thi̱n lar ɛ jɛ kä mi thil kɛ jɛ lar ɛ jɛ cuɔr a dual. Banɛ wä guäth wanɛ thi̱n ko̱ŋ guäth wanɛ thi̱n cia tuɔɔk ni wal wä banɛ wä guäth wanɛ thi̱n lakin nɛnɛ. Cakɔ jɛ bik päl ɛ wä bakɔ lar yɛn ni ciaŋ ɛ wä gatda mi tɛɛ thi̱n nyuɔth ɛ jɛ ɛ jɛ ruac bɛ wä ruac kɛ nɛy kɛ bɛ lar ŋä nɛn lo̱ nuɔɔrɛ ŋä nɛ thi̱n ca dɛ thuɔɔk. Ŋuakɔ gaa kɔn di̱t. Kɛ kɔn nuɔɔrɛ muak wä gaa thi̱n nɔnɔ cak la ruac kɔn nuɔɔrɛ tekɛ organization ni ŋuan cikɛ te organization kɛn. So ca lar ɛ kɛn nyuɔth ɛ gatda. Yɛn ɛ yɛn na Taban ni yɛn ɛ ji̱n Salva Kiir yɛn ɛ group mɛ ci rɔɔdɛ jɛ yɛn ɛ group wur mi cɔal ɛ Daud Duf yɛn ɛ group wur mi cɔal ɛ Lol Gatkuɔth yɛn ɛ group wur mi cɔal ɛ ŋa yɛn ɛ group Bol Mel ɛ group ɛ ci gua̱n di̱t yɛn ɔ a jɛ nyuɔthɛ. Group ci diktor nyuɔth ɔ mɛ ci diktor yɛn ɛ ji̱n Kuɔl Manyaŋ. Kɛ ɣöö ŋäcnɛ ji̱n Kuɔl Manyaŋ. Kuɔl Manyaŋ. Kuɔl Manyaŋ liŋɛ nɛn lar ji̱ mɛ jɛ wädä ji̱ du liŋɛ ki̱ni kɔn tɛɛr kɛ wunä. Ki̱ni kɔn tɛɛr kɛ wunä mɛ dieth ji̱ ni la tɛɛr kɛn diaal ci ca tɛr ca nɛn kɛn. Kuɔl Manyaŋ liŋɛ gɔaa, Kuɔl Manyaŋ Juk liŋɛ gɔaa, lar ji̱ mɛ kɛ thok nuɔ̱ɔ̱r thok nɛ na liŋɛ gɔaa. Ki̱ri kɔn tɛɛr kɛ nuɔ̱ɔ̱rä nɛ wal nuɔ̱ɔ̱rä la tekɛ däär ɔ ca inɛn kɛn. Ci rɔɔdu piɛ däär na wä ji̱n gua̱n tɛ̈r nuɔ̱ɔ̱rä ca kɔ ca nɛn kɛn. But bɛ lar ji̱n ɛ walɛ mɛ Kuɔl Manyaŋ Juk. Riöpdɛ diktor, riöpdɛ diktor, riöpdɛ, riöpdɛ. Mɛ wä tool. Ŋäcni jɛ wä ti kɛ lar ji̱n Kuɔl Manyaŋ Juk kɔ ti kɛ gaat. Ti kɛ gaat. Kä ti kɛ naa, kä ti kɛ dhɔr. Ŋäcni jɛ wä ji̱n Kuɔl Manyaŋ Juk ti kɛ lar kɛ kɔ. Kɛ Kuɔl Manyaŋ mëë ci la Minister of Defense. Kuet ni ji̱ nyin ku ji̱n Kuɔl Manyaŋ liŋ kɛ gɔaa nɛnɛ mä tɛɛk ram mä thieek kɛ Kuɔl Manyaŋ a jɛ nɔŋ ɛ Kuɔl Manyaŋ kɛnɛ ciɛ manä. Ni Bor a jɛ nɔŋ ɛ Bor kɛnɛ Kuɔl Manyaŋ a jɛ di kamɛ kɛ wiaa nan. A jɛ di kamɛ kɛ wiaa nan nɔŋ ɛ jɛ Kuɔl Manyaŋ kɛnɛ ciɛ manä. Wiaa lar a jɛ kɛ wun nɛnɛ mi wi̱i̱ riöpdɛ wä tool. Nuɔ̱ɔ̱rä bi riöpdɛ nyɔk tool kä Jubɛ mɔ. Ti kɛ lat lɔ Kuɔl Manyaŋ. Yɛn ji̱ ciëndun. Kɔ ci dee nän an ciaŋ ca ji̱ ciëndun näk. Ɛn gumbɛ min an cɛ nän. Gumbɛ min tekɛ thi̱n mi cikɛ ɣöö thi̱n mänɛ numili. Cikɛ te ro̱o̱n nhial. Ɛn Bor ki̱r kɛ naŋ ro̱o̱n nhial ɛn Bor Kuɔl Manyaŋ. Bor ki̱r kɛ dee ro̱o̱n nhial. Bor tekɛ ni kɛ South Sudan jɛ la̱r ji̱ Kuɔl Manyaŋ. Bor tekɛ ni kɛ South Sudan ki̱r kɛ naŋ ro̱o̱n nhial. Ɛn Bor cië muɔ̱ɔ̱n ɛ Bor ki̱r kɛ naŋ ro̱o̱n nhial. Ŋot kɛ ni kɛ South Sudan. Ji̱n Kuɔl Manyaŋ. Ko̱ mëë ca ji̱ nööŋ la Minister of Defense. A jɛ nɛ cur nuɔ̱ɔ̱rä nä door to door, cul i̱ 91. Cur na nä door to door. Palkɛ nä ci nä na kä Jubɛ thar Jubɛ kɛ 1991 mi nä na thar Jubɛ. A ji̱n cak wä par wee kɔn nuɔ̱ɔ̱rä. A ji̱n kɔn nuɔ̱ɔ̱rä cak wä par wee nä gaat nuɔ̱ɔ̱rä thar Jubɛ la ku to̱k kɛn kɛ paŋ ganä. A ji̱n kui̱ nɛ history du Kuɔl Manyaŋ. Cäŋ mɔ ti kä Jubɛ mɔ la ji̱n mɔ ji̱n kui̱ nɛ history du. Kuɔl Manyaŋ ci rɔ ku pay kueŋ nhiam mut fa kä bɛ ci bi luäŋ. Ci rɔ kueŋ nhiam ŋuanɛ nuɔ̱ɔ̱rä ti ci bi luäŋ kɛ wä bikɛ ri̱t. Jɛ la̱rä ji̱. Kuɔl Manyaŋ mëë ca i̱ bɛ nööŋ la kuäär pi̱i̱thä ɛ bi pi̱i̱th ni bikɛ tha̱a̱ny ɛ Salva Kiir kɛ ruɔ̱n kɛ run da̱rä kɛ ruɔ̱n ɛ wä. Ci rɔ kɔ yɛn Doctor Riek Machar. Kɛ mëë cia wä gu yɛn ɛ garä ti kɔn in te ti cual kɛ nɛnɛ ɣä. Garä ti kɔn ti yɛn wa mal yɛn kɛ mëë ca i̱ jiök kɛn ji̱n a i̱ ɣöö jɛn ɛ däm mal diaalɛ. Cur kɔ yɛn ni gar Machar cur kɛ yɛn in ji̱ a i̱ ɣöö gat nuɔ̱ɔ̱rä kärɔ̱diɛn. Cakɔ biɛt thi̱n nɛnɛ. Nɛnɛ cakɔ bi biɛ thi̱n. Ci dualä kɔn. Kuɔl Manyaŋ. Liŋɛ ɛ gɔaa Kuɔl Manyaŋ ci dualä kɔn. Ŋäcnɛ ni ɣöö nɛnɛ mi lär yɛnɛ kɔn ɛ gui̱i̱dɛ. Kɔn ɣöö diaal wi̱i̱ muɔ̱n jɛn ca warɛga go̱o̱r ɛmän Kuɔl Manyaŋ. Nuäär mi ca wi̱i̱dɛ wi̱i̱ ɛmän wi̱i̱ ɛmɔ cɛ jiɛk Kuɔl Manyaŋ. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn ni yɛn ciɛ manɛ Kuɔl Manyaŋ ni Bor. Wi̱i̱ mi ca lɛr rɛy nuäärä ɛmän wi̱i̱ cɛ jiɛk ko̱r ɛmɔ. Kɛ ko̱r mi män cop kɛnɛ gaat cɛ jiɛk. Mi a warɛga go̱r ɛmän nuäärä diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ cikɛ wa wi̱i̱ yɛn wunä yɛn ɛni. Diɛ wä jɛ mänɛ US ɛmɛ. Kɛ kɔr päth bi ben nɔ. Thil ram bi nyuur kä US. Bi daw wun ti bi nyuur kä US. Ŋa̱cɛ jɛ ŋän dɛŋ kɛ lɔcɛ kɛɛliw wun ni nuäärä ti kɔn bi nyuur kä US bikɛ dak. Kä wun ti bi te kä Australia bikɛ dak. Kä wun ti bi te kä Canada bikɛ dak. Kä wun ti bi dhɔl bi nyuur kä yɛn bi te kä dɔk mɛnä bikɛ dak. Ɛn bi lar yɛn dhɔl. Dhɔl ikɔn in tekɛ, dhɔl ikɔn in tekɛ warɛganä. Ti yadun jiɛ warɛganä kä Europe rial a rɔɔkä. Ram mi thi warɛga nyuur ka mi lɛɛr lɔc wi̱i̱ jek. Mi kir warɛganä kun jiɛ cu pɛth bee cu mi ko̱r biɛ jiɛ ko̱r. Cu dhɔl kɔn tekɛ warɛganä nɛ payɛ mɛ. Ran rial rɔɔdɛ kä mi wayɛ wä cɔl dhɔl yan jiɛn. Banɛ jiɛn kɔ diaal. Mi wee kään thil mi rɔɔdɛ payɛ mɛ. Thil mi rɔɔdɛ payɛ mɛ kɛ mi la nɛ mɛ jonɛ yɛ nyuɔth jɛn dɛktorɛ kɔn diaal banɛ wä piny. Nɛnɛ cɛ la dhɔal. Mɛ ca duɔp lam ca yɛ nyuɔth. Ca dɛktor ca yɛ nyuɔth. Ca wur cɔal a Puɔr Kaŋ ca yɛ nyuɔth. Ca wur cɔal a Gatwec Lam Puɔc ca yɛ nyuɔth. Gaarɛ banɛ wä piny. Ci du jiɛn kula kac. Banɛ wä piny. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn dhɔl kä liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn nyɛrä. Ko cia wëë yɛn nyɛrä ci nɛ yɛ liŋ. Ɛnɛnɛ bi na wä piny thi̱n nɛnɛ ciɛ mɛ go̱o̱r ba lɛl yɛ kɛ dui̱th rual. Mi ɣɔt yɛn thol wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ lo̱k cuk wä piny kɛn diaal. Nɛnɛ kɔn wär lanɛ jɛ gɔaa wä kɔn diaal nɛnɛ bɛ kɔn cop. Nɛnɛ mɛ go̱o̱r banɛ wä piny. Ɛ dhɔal nɛnɛ wanɛ wi̱i̱ nɛ dhɔal. Ciɛ wä tɛkɛ mi wan tɛɛr jɛ mɛ movement mi wan tɛɛr jɛ banɛ wä tɛɛr ni dhɔal dhɔal lo̱k banɛ jɛ wuc. Banɛ dhɔal wuc. Dhɔal banɛ jɛ wi̱i̱ puɔ̱nydan. Dhɔal banɛ jɛ wi̱i̱ puɔ̱nydan. Banɛ ku nyuur kä South Sudan thil ram mi dhɔl kɔn. Ca na dee dhɔl, ca na dee dhɔl ɛ ja̱a̱ŋ kɛnɛ tɛ̈t. Ca na dee dhɔl ɛ ja̱a̱ŋ kɛnɛ tɛ̈t cɛ dee mär gɔaa. Ci nɛ dee nhɔm mi tëë tëë kɔn ɛ diaal ci nɛ bi nhɔm. Kä ŋa̱c yɛn ŋuan mi tɛ̈t tëë kɛ cia bi nhɔm ca na dee dhɔl ɛ ja̱a̱ŋ kɛnɛ tɛ̈t. Kɛ wä mi ci nuɔ̱ɔ̱ri ji̱ kɛ däk piny. Amäni yɛn ji̱ Katuɔm liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn kɔn tiakä Sudan. Rial a rɔɔk kä gɔaa yɛn tiakä Sudan bia ben kä border bia rial kä gɔaa. Bia du rial kä bia ben kä border. Yɛn kɔn tiakä Sudan bia du rial kä bia ben kä border liɛŋɛ ŋä gɔaa yɛn tiakä Sudan. Amäni yɛn ji̱ rol buc ni bia du rial kä gɔaa. Amäni yɛn tiakä kɛm ti ɔ kiɛ bia du rial kä gɔaa nɛnɛ. Banɛ jɛ ŋal thuk bɛ puɔ̱ny na päl. Banɛ jɛ ŋal thuk duŋ jäŋä bɛ puɔ̱ny na päl. Ko̱r a lɔc ko̱r cɛ a ti mäc di nyin ŋuan ti mäc di nyin di ti kɛ tayar cɛ nyin ko̱r. Ko̱r a lɔc. Afghanistan ni mëë cuŋ kä dhɔrɛ ba dhɔrɛ ba̱ny kɛ America mɛ. A lɔc kɛ kɛ. Bum ni lɔc ŋuɛŋ kɛ kɛ tham. Bum ni lɔc ci bum ni ruac. Kä ci bum ni ɣöö nɛnɛ ji̱n bi te mäc di nyin ŋuan. America bi te ram leny jɛ tath mäc ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä yɛ nyɛn ca Afghanistan yɛ päl. Kä Afghanistan yɛ ni ma cäŋ kä la nya täth kɛn. Ni kä la nya täth kɛn Afghanistan ni. Nyin kɛ na rɛy päm ni wäl kɛ rɛy päm ni kɛ na rɛy tua̱a̱n ni kɛ na. Mäni mɛ ci ca dhɔr yɛn jiɛ kɛn ca ba̱ny ni kɛn dhɔr. The same thing banɛ wälɛ kɛ rɛy pi̱i̱n ni Russia ni kɛn America mɛ ni kɛ Uganda ni kiɛn kɛ ŋun ni kiɛn. Banɛ wälɛ kɛ rɛy pi̱i̱n ni mäni ɔ canɛ dhɔran. Ca pal kɔn ni ko̱r ɛmɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Bɛ cum ni puɔ̱ny yɛn ja̱a̱ŋ. Ŋäc kɛn wä ko̱r ɛmɛ bɛ thuɔ̱k raar thɔŋ ɛmi bɛ cum ni puɔ̱ny yɛn ja̱a̱ŋ kɛn tiaat ba lar kɛn. Ɛ bi kɛn lar ɛmɛ a cäpɛ kɛn a duer. A jɛn dee bi la̱r yiëë nɔnɔ. Ɛ kɛl kä ti latdä. Rɛwdɛ mi dee diɛn jɛn ɛn ɛ news. Ɛ walɛ mɛ. Thilɛ news ti gɔw ti bä la̱r bɛ jiön nɛnɛ cɛ tënɛ, cɛ tënɛ, cɛ tënɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r bä kuɛ jɛ ŋän dɛŋ. Mä thiee tharɛ mɛ gɔaa da lo̱w bä baŋ pär kuën. Kuäär nan te kä tuuŋɛ ca bakɛ thil kɛ jɛ. Ca bakɛ thil jɛ kä tuuŋɛ. Tuuŋɛ thilɛ ca bakɛ. Min bä lar yɛn garɛ diaal ni kɔn la yɔr yɛn. Bä te ram ci yuar mi te thok kä bɛ gɔ̱a̱r wä nɔmɔ. Mi ŋa̱cɛ kä ŋä tuuŋɛ. Tuuŋɛ thɔŋɛ mi la kui̱ pan gakɛ mi thilɛ ca bakɛ. Kä na tekɛ ko̱r ni wäärun. Ni wäärun kä kɔn ji̱ Mɛrkɛ mɛ mi kulɛ kä kɛ ci män mɛ la thiaŋ ɛm na tekɛ ko̱r. Kä bä kɛ riam nhialä. According to my information ti jiäkä. Gua̱th ti kɔn jiɛc rɛm nhial thi̱n. Kuɛ nhial a jiɛc kɛ bi wä bok bi luny jɔ bakɛ bɛ nyɔk moc kɛ dɛy ba bɛ nyɔk moc kɛ ja̱l ba rɔ nyɔk wä. Dee nhial tekɛ bok, tekɛ bok kä tuŋɛ. Bat ɛ ɣöö ca kulɛ käp ɛ kɛn tuŋɛ ɛn tɛ̈t. Kɛn ja̱a̱ŋ kɛn ɣöö tuŋɛ ka käp ɛ kɛn. Ɛ jɛn ɛ ca bi mɛɛn ɛ yɛ. Kuɛ jiäk ɛ ɣöö bä yɛ mɛr. Ɛ bä yɛ jiön ɛ nɛ tuŋɛ canɛ jɛ käp kɛ tuŋɛ ɛ ca kɔn juɔc thi̱n ɛ kɛ can ɛ kɛ ŋuɔ̱n ɛ thi̱n. Jiäk ɛ bä yɛ mɛr kä kɛ dɔŋ run kɛn ɛ muɔl bi news tɔ̱ kiɛn ɔ bɛ raar. News liɛpnɛ kɛ kɛn diaal ɛ news kä ɣöö tuŋɛ ɛ ca käp ɛ kɛn tɛ̈t kɛn ja̱a̱ŋ kɛn ɣöö tuŋɛ ŋot ɛ tëëdan ŋot ɛ ca bi lar yɛn täti. Yɛn ji̱ Pangak population di̱t ni jɛn. Cɛ wä kui̱ yiër mi dan kä tuŋɛ kɛ ɣöö ci ɣɔɔ cɛ te nyɔc. Liɛŋɛ jɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱rä diaal. Population gan kɛn amän kɛ ŋuanɛ kɛ gan kɛn amän ɛ kɛn ɛ kɔn ɛ ci ɣöö tuŋɛ. So ŋa̱cnɛ jɛ kɔn diaal ci na wä mi dan ci na wä ni thɔŋ mi wëë rɛc ni kui̱ ja̱a̱n mi kɛ ɣöö bɛ kulɛ tekɛ gua̱a̱k. Kam pa̱a̱r yaŋ mi kɛnɛ Pangak kɛnɛ rɛy tɛ̈r kɛ Pangak ci na wä thi̱n ni dan. So cä i̱ bi jiön nɛnɛ ɛn lär kɛ ɛ ja̱a̱ŋɛ. Kɛnɛ tɛ̈dɛ. Ɛ ca käp ɛ dhɔr. No, ca bi mɛn yɛn nuɔ̱ɔ̱rä diaal, ca bi mɛn kɛ jɛ. Kɛ rum bia wä jiɛ wä nɛnɛ thilɛ dhɔr mi a käp. Jiäk ɛ wä nɛnɛ bi raan bi duɔ̱ɔ̱r bi ɛ lat. Kä kɛ dɔŋ run kɛnɛ muɔlɛ bi thuɔɔdɛ wä jɔɔc ba jiɛ ji̱n la bi ciɛ gua̱a̱dɛ ciɛ gɔaa ca ɛ nhɔŋ in dɛŋ. Bä jiön i̱ yɛn nɛnɛ na kɛnɛ ko̱o̱r. Bä jiön i̱ yɛ na kɛnɛ ko̱o̱r. Na kɛnɛ ko̱o̱r. As soon as possible mi wee tekɛ ti̱cɛ mi gɔaa mi wi̱i̱ bɛ raar run kɛ wee bɛ raar yɔɔn walɛ. Bä bɛ raar bɛ lat bɛ jiön nɛ ci ca bakɛ cɛ lät kä ca ruac kɔn gat rän. Mi ca bakɛ jiön lät ni walɛ ba ŋä luɔc mi te thi̱n bat. Mëë ruac kɔ panɛ jɛ kulɛ panɛ jɛ kɛ kulɛ pan kɛ kɔn. Ɛ kɛn nɛnɛ ca kɛ wa̱i̱ ni ca käp kɛn la bi wä nɛy ti kɔn in cua lɛ. Nɛy ti kɔn in cua lɛ cua Russia ni da̱ŋ wäl ca käp kɛn. Kɛ tëkdiɛn kä ca ŋuan ca kɛ nä. Ɛn ko̱r mi ci Russia ni da̱ŋ wäl mi cɛ käp kä cɛ ŋuan nä. Derɛ ku ŋa̱c ɣöö ɛn ko̱r ɛmɔ. Ka kɔn juɔc thi̱n can juɔc na ko̱r ni ram mi nan in ci raan käp. Jɛ ram mi nan in, mi nan in ci, mi ci raan juɔc. Ko̱r ram mi käp ikä na da mi ram mi ciɛ käp. So tɛkɛ ram mi ciɛ gɔ̱r wun ɛmɛ. Ca kɛ juɔc kɛn thiaŋ ɛmɛ. David Biel ya dɔ̱ŋ ti kɛ niööth ti gɔw. Jɛn ca kɛ juɔc kɛn dee, ca kɛ juɔc kɛn thiaŋ ɛmɛ dee in Bor. Ko David Biel ŋäc kɔn ambassador. Ambassador David Biel cɛ lar nɛnɛ ɛn thiaŋ ɛmɛ. Ca kɛ juɔc. Ca kɛ juɔc ɛ dee in Bor. Ɛ ruac ambassador ba ku bɛ yɔr kɛn wala ambassador mɛ kulɛ kuën ŋä. Kɛ duɔ̱p ti gɔw ko ambassador tɛkɛ good information. Ambassador Biel Jäl tɛkɛ good information. Bɛ kuën ŋän walɛ. So ko ta ruac te pany ko ŋän te mi ruac kɛ yɛ mi nan ti ŋän niööth ti gɔw. Cɛr mɛ a gɔr ambassador ca kɛ juɔc tɛ̈t kɛnɛ ja̱a̱ŋɔ. Ɛn ca lɛr kɔn ambassador cia ku liŋ ram mi kui̱ ram kɛ dɔŋ kui̱ ni gɔr thok jɛ lap te. Ca gɔr ambassador wä mɔ nɛnɛ ca nɛ kɛ juɔc. La bi wä nɛ tɔ, ca nɛ kɛ juɔc ca gɔr ambassador nɔ. So jɛn dee lar yɛ. Ɛn wä mi ca nɛ kɛ juɔc kä cɛ gɔaa. Cɛ rɔ mi ca gɔr ambassador mi ca nɛ kɛ juɔc cɛ gɔaa. Jɛn go̱r ni liɛŋdɛ. Lakin ŋän thil ram mi gɔaa mi yɛn ji̱ mi ruac ŋän jɛn ambassador cɛ dɔŋ kä rɔ ŋä yɔr kä nɛ wän ambassador kä yɛn yɔr kä dɔŋ ta̱a̱ tɔ̱ yɛ mi nan. Kɛ wä puɔ̱ny ni luaŋ jɛ kä tɔt dɔŋ ta̱a̱ tɔ̱ yɛ. A jɛn dee lar ɛ puɔ̱ny ni gɔl pay pär ɛn thia̱a̱n ɛmɔ kɛ cä wä ni guäth kunyä pan, cä wä guäth kunyä nya pa jɔk ko̱ŋ. So cä ben jɔk puɔ̱ny ni cu jɛ kä wa guäth mi gɛrɛ kɛ 3 hour thin. So a jɛn ni dan cieŋ jakä ɣöö dɔ̱ŋ ka te kä lany ɛlɔ̱ŋ mi nan. So jɛn ni bap lar yɛ, bap lar yɛ ɣöö ko̱r jathin. Ɛ jɛn kuɛ lar yɛ mi ti kä Egypt. Ca bi jiön ni ji̱ päl gaat. Ca bi jiön päl gaat kɛ päl nyin ku. Lakin dhɔl kɔn te cäŋ bak ɔ lar kɛ kɛ kɛɛl. Kɔn in te nɛy ci nɛy cuɔp kui̱ ɣɔaa ti. Ba rɔ go̱r kɛ na dial bi na rɔ go̱r kɛ ɛn payɛ mɛ mi wee kään ɣöö thilɛ mɛ jɔc. Kä duŋ gua̱ndit. Lan rɔ thuɔɔk bi na rɔ go̱r. Banɛ go̱r nɛnɛ, banɛ wä thun nɛnɛ. Cɛrɛ kɛ mëë ca lat ji̱ juuc mëë dan mɛ lat yɛ pɛl juuc cɛ. Ji̱ juuc mëë ca ŋa̱c ɛ kɛn mëë dan ni wä nɛnɛ kɛn ɛ cikɛ te ko̱r kɛ jɛ lap ni diaal. Lap jɛ lap ni diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mëë ca ŋa̱c tekɛ ko̱r kɛ jɛ lap ni diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cuɔrɔ thulɛ mäth kɛ piny, cuɔrɔ thulɛ mäth kɛ piny. Kɔn cɛ go̱r kɛ rual. Cɛ go̱r kɛ thuɔl kä ɣöö ŋän bi jiɛn ŋän ŋän ka. No, cɛ go̱r kɛ emotion. Nɛnɛ go̱r ɛ thuɔl mi gɔaa mɛ banɛ jɛ lɛl ɛ mäth garɛ yɛ yɛn kɔn tiakɛ dɔk mɛ ni kä Europe, rial ɛ rɔɔkɛ kɛ dɔk mɛ ni kun. Banɛ duŋ ti kɛ ni banɛ rial ɛ kä, bi na rɔ di rial ɛ kä. Yɛn nɛy ti kɔn tiakä America mɛ wu, bia duun rialikä. Kuɛ yɛn tiakä America mɛ bia duun rialikä. Nɛy ti kɔn tekä dɔŋ mɛ ni kä America mɛ ti ci raan dɔŋ mɛ ni kɛ jiɛth raan kɛ citizen dɛ ba dhɔr rialikä. Nɛy ti kɔn tekä Canada ba rɔ rialikä. A cäŋ ti dee America mɛ mi gui̱ rɔ di na luäŋ kɛ luäŋ di yi dhin kan dee America mɛ di kɛ jiɔŋ ɛn tɛ gua̱a̱ wa̱a̱ thi̱n. Di na wä luäk. A cäŋ ti dee Australia. Dee go̱r wä bikɛ jiök garɛ ɣee. Ŋän tɛkɛ mi wä la dhɔra. Yɛn ŋuan liɛŋɛ jɛ gɔaa mi ram kui̱ thuk nuɔrä kuën jɛ jɛ. Ram mi kui̱ thuk nuɔrä kä yɛn mani kɔn gaatkun kuɛ kɛ thuk kuën jɛ kɛ gaatkun larɛ jɛ kɛ ɣöö dhɔr cɛ luäk go̱r. Dhɔr cɛ yɛ go̱r yɛn ŋuanä. Mi ti dee America mɛ ti dee Australia ti dee Nicaragua ti thi̱n ɔ. Dhɔr cɛ luäk go̱r. Liɛŋ ɣä gɔaa dhɔr cɛ luɔ̱k go̱r. Kɛ ɣöö ɛn dhɔalɛ mɛ. Ɛn dhɔalɛ mɛ mɛ lɛr kɛ ja̱a̱ŋ. Ko̱n ja̱a̱ŋ ni pä la thol kɛ rɔ cuɔr but ɛn ja̱a̱ŋ la ɛ kɛ ja̱a̱ŋ kɔn ni nyieny kɛ kɔn ɛ kɛ ja̱a̱ŋ ti kɔn ni nyieny ti kɔn la wa no̱o̱ŋ kɛɛl kɛ Uganda ni. Kä ti gɔ̱a̱r kä America mɛ ti gɔ̱a̱r kä Australia la jiɛc ni kɛ luc ni kɛ jɔw. Kä ti gɔ̱a̱r liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn ji̱ America mɛ mäni yɛn ji̱ Australia mäni yɛn ji̱ Canada liɛŋɛ jɛ gɔaa. Nɛy ti kɛ nɛy ti gɔaa luc ni kɛn jɔw. Rɛy kua kɔl ɛ cieŋ ɛ jiäk ti la wa na wä jur kɛn ba na wä no̱o̱ŋ. Ŋa̱ckɛ thuk diaal. Ɛ nɛy ti kɔn nyieny kɛ kɔn ci nyieny ni ɣa̱lä ja̱a̱n ni kɛ kɔn nyieny ni kɛn muthakafin ja̱a̱n ni pa̱ny kɛ kɔn cikɛ bi jiɛn ni kɛ Western world cikɛ luɔ̱c ni cäŋ. Ni kɛ wä ba nuɔ̱ɔ̱rä wä joc. Ɛ yɛn mi wi̱i̱ nyuurä kɔn kä Nairobi, nyuurä ji̱n kä Kenya, nyuurä ji̱n kä Kampala, nyuurä ji̱n kä Addis, nyuurä ji̱n kä Sudan, nyuurä ji̱n kä, ɛŋa bi kulɛ wä ka̱m raar i̱ cieŋ? Ɛŋa bi cieŋ wä ka̱m raar? Ram mi kɔ juɔ̱ny ja̱a̱ŋ bɛ la ŋa? Kä canɛ jiɛn mi dan kɛ wä luc nan jɔw dee duɔ̱r kulɛ bä la̱t. Ram mi ja̱ŋ juɔ̱ny yɔ̱ŋ ŋa? Yɛn dhɔl kɔn tiakä Europe bä nyɔnɛ kɛ luëë ram thil dɔk mɛnä ɛ loc ki jiɛth. Mi ki dɔk mɛnä kunɛ jiɛ. Cu yɛ go̱r wä bi rɔ wany. Cɛ i̱ bi mɛr jiök wany rɔɔdu ko dɔk mɛnä ku kiri kɛ jiɛ. Jɔl dɔk mɛnä ku kɛ jiɛ ko ci yiër ŋu kɛ taap. Ci yio̱ku diaal thuk ko bi yiër ŋu cɛ i̱ dee mɛr jiök ji̱n jiɛ rɔɔdu. Ɛ ki dɔk mɛnä kunɛ jiɛ wanɛ nɔ. Ram mi ci dɔk mɛnä kɛ jiɛ rial rɔɔkä. Liɛŋ jɛ yɛn dhɔl Europe. Video mɛ bɛ wä kä yɛ bia wä liŋ yɛn dhɔl tɔ kä Europe wiaa nyuɔr a thi̱n. Bia tër kun bia kä la duanɛ. Bia nɛɛr wä ti kɔn te dɔk mɛnɛ bia kä nyɔk go̱r ŋa ci dɔk mɛnɛ ku jiɛ ŋa ci dɔk mɛnɛ ku jiɛ. Ŋa mi te dɔk mɛnɛ dhɔr mɛnɛ bia tër thuk tëë gɔaa. Dhɔr mɛnɛ ŋa mi te dɔk mɛnɛ thi̱n. Bi ram mi wee ŋä nɛn. Ŋa ti kɛ dɔk mɛnɛ, ta kɛ dɔk mɛnɛ. Ŋa ti kɛ dɔk mɛnɛ, ta kɛ dɔk mɛnɛ ɣɔɔ. Kä duŋ wä kɛ duŋ ko̱r ni bia tër kun dol. Bia kä ko̱r nɛ diɔk nɛ ŋuan. Bia ko̱r bi wä. The same thing nɔ kä America mɛ. Banɛ go̱r kɛ dhɔl ikɔn ti go̱r kɛ wä. Ɛn dhɔl mi go̱o̱r wä. Ɛn dhɔl mi go̱o̱r wä kɛ ŋuar mi go̱o̱r wä kɛ wur mi go̱o̱r wä. Ban ti kɛ ni banɛ kɛ dol. Ba kɛ ko̱r. Ban bi tiri kɔn ko̱r na ca bi lo̱n na piny. Banɛ go̱o̱r ni ko̱r na wä nɛ. Banɛ go̱o̱r ni ba na ko̱r ni gua̱th ni wä ni mɛ kɛ Western world bi kulɛ wä piny. Lia̱a̱ kɛl. Cäŋ li̱w kä America mɛ. Ɛ kɛl kɛl li̱w. Cɛ ri mi ci ni gat rɔ kuny thiaŋ. Gat ci yiet jiɛn mi ci ni wä kuny thiaŋ. Kuny ni raan. Di li̱w kä America mɛ. Di li̱w kä Australia. Di li̱w kä Canada. Di li̱w wä ni gua̱a̱. Lia̱a̱ kɛl lia̱a̱ cikɛ rɛw. Cu rɔɔdu muc ti nyin ŋuan bi rɔɔdu ga̱a̱c bi wee ɣɛy ɛn ɛ guiy rɔɔdu ti rɛy tekä ci te ro̱o̱n nhial. Ci te ro̱o̱n nhial mi ti kä America mɛ ci te ro̱o̱n nhial. Mi ti kä Australia ci te ro̱o̱n nhial. Mi ti kä Europe ci te ro̱o̱n nhial. Mi ti kä America mɛ ci te ro̱o̱n nhial. Ŋut ti nɛ piny mi liaadu ben ba yɛ kuny ni piny ni kuɔny kɛ tɔ. Ca yɛ bi kuny ro̱o̱n nhial ca wä mi ti kä America mɛ. Tɛ gua ba yɛ kuny thin ba yɛ ca ni mun. Kä ɣöö bi wä li̱w kɛ kui̱ dhɔaarun. Thilɛ mi leny jɛ cäŋ ca yɛ ŋäc na ŋa̱c ji̱ Kuoth. Ɛ ɣöö bi wä li̱w kui̱ dhɔaarun cäŋ ca yɛ ŋäc na ŋa̱c ji̱ Kuoth. Cɛ ŋuɔ ruɔ̱n walɛ mɛ cɛ jiö banɛ wä tɔ̱r kä kɛɛl in ja̱a̱ŋ ruɔ̱n walɛ mɛ. Mɛ cɛ ŋuɔ ŋän dɛŋ mɛ cɛ lar yɛ mɛ. Tha̱a̱ŋkun dɔ̱ŋ ba nɛn ŋä kɛn kä ma taar cɛ jiɛɛn dɔ̱ŋ ca bi bia nɛn ŋä bo̱o̱k cäŋ bɛ jiö gaarɛ cɛ lɔ luith ɔ. Ni tha̱a̱ŋkun bi ga̱a̱y. Cäŋ bɛ mam bɛ jiö ŋän cɛ lɔ luith ɔ cɛ thuɔɔk cɛ nyin kä ti kɔn cɛ ko̱t kä jiɛ ŋän bɛ jiɛɛn. Bia ga̱a̱y yɛn tha̱a̱ŋ nath. Ku cɔl a guɛy ma ruac yɛ mɛ dɔŋ ɛ dɛŋ kä dee jiɛn ɛ kä dɛŋ cäŋ ɛ bä jiɛn ɔ bia rin ɔ cä jiɛn ɔ bɛ ŋu bä jiɛn. Ram ɛ ŋal jiɛn ɔ ku ram puɔl cokɛ la ŋa rɔɔdu yuth. Na dial ci na dial a jiɛc kɛɛl. Te ram puɔl cokɛ bi rɔ yuth. Ca la nɛy di nyin ŋuan, yes, enemy ca defeat. But ŋän ŋuɔ̱tdä ka information kakɛ ni jiɛ ŋän cɛ bi mɛr. Kɛ ŋän mi känä bɛ nhiamdä kä my table ka ruac kɛ ram mi gɔaa ci mi ci biɛl biɛl a ruac kɛ ni jɛ ram mi gɔaa biɛl tɛkɛ accurate information. Ca kɛ juɔc puc kɛ bɛ a la rɛ biɛl jäl. Ɛ ca kɛ juɔc puc. Mi ci biɛl mi ruac thi̱n mi cɛ lar ji̱. Biɛl cär kɛ mi cɛ gɔr cɛ lar. A jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ nan ca kɛ juɔc. Bä jiɔni yɛ ŋa̱th ruac a lar ɛ biɛl jäl ɛ ɣöö canɛ kɛ juɔc, canɛ kɛ juɔc. A jɛ ruac nan bä yɛ jiɔ ŋa̱thɛ. Ŋa̱thɛ ruac biɛl jäl kɛ biɛl jäl cɛ lar canɛ kɛ juɔc, canɛ kɛ juɔc. A jɛn dee lar ɛ ban ŋän mi nan thil ram mi ciɛ lar ŋä. Lakin mi ca bɛ gɔr ɛ biɛl jäl ɣän ɛmɛ biɛl jäl ɛ wur mi gua̱n thuɔɔn mi biaŋ ŋäc yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal ɛ wur mi gua̱n thuɔɔn. Mi ca gɔr ɛ ambassador biɛl jäl kä general biɛl jäl mi cɛ gɔr mi nanɛ nɛ nɛ ti canɛ kɛ defeat ca kɛ juɔc ɛ White Army kɛnɛ IO canɛ kɛ juɔc ɛ puc. Kueŋ lɔɔcdun ɛ walɛ mɛ wä canɛ kɛ juɔc ɛn täti mɛ cäri ŋäc canɛ kɛ juɔc cieŋ ti kɛ dääk mi nan cieŋ in ta̱a̱ kɛ ŋuɔ̱t ɛ ka information ni jiä. Lakin ŋäthɛ canɛ kɛ juɔc mi a lar ɛ biɛl jäl ba ruac ni walɛ kɔn ɛ biɛl. Mɔ a thuɔ̱k ruac ni walɛ bi biɛl ɛ nyɔk kuën ŋä mä tek mä bä bi nyɔk lär yɛ bä nyɔk lär yɛ kä mä cia mi canɛ ko̱r ro̱ŋ kɛn ɛ ca lar canɛ kɛ juɔc cɛ banɛ niöth rɛ ti gɔw lɛ jiɛ run ɛ gɔaa. A jiɛn in ba bä lar yɛ. Nɛnɛ go̱rɛ kɔn. Nɛnɛ cɛ go̱n ruac. Cɛ go̱n ta̱a̱rɛ duelä. Cɛ go̱n ɛ wä bi jiɛn ɛ wi̱cdɛ muɔɔrä kueth. Cɛ go̱n ɛ wä bi ŋä kueth. Cɛ go̱n ɛ bä kueth ni ji̱. Cɛ go̱r kɛ bi kueth ni kɔn. Go̱rɛ ba ral la thuɔ̱k kɔn ni ji̱ wä nɛnɛ wä pal ni nyin kɔn. Pal ni differences na kɔn. Wanɛ kä wä nɛnɛ ci tuɔɔm dhɔal kɛ kɔn ja̱a̱ŋ dhɔal ɛmɛ. Banɛ jɛ wi̱i̱ kɛ ruɔ̱n walɛ mɛ. Kuɛl dee jiɛn ɛ kɛn dee ɣɔk cieŋ kueth diaal wä naŋ. Ɛ cieŋ kueth gui̱i̱n ɛ kɛn. Ɣɔk cieŋ kueth diaal dee kä wä naŋ. Cakɛ naŋ nɛ gɛl a ciɛl kɛn ti tha̱a̱ŋ in com na Makal. Kɛ ɣɔk mi cɛ ruac ɛ walɛ kɛ naath. Ca ŋä jiö nɛy ti kɔn nɛy ti a thi̱n ti gɔw ti ŋa̱a̱th ɛ ti cay bi jiö gua̱thkiɛn. Ca ɣɔk cikɛ com nɛ kä Makal. Ɣɔk ɛn ruac nɛ mɛ. Ti tha̱a̱ŋ in com nɛ dee lalä nɛ kä Makal wa kɔakɛn. Ko̱n in lat ni wänɛ mɛ nɛ tɔ guɔ̱n ni kuakiɛn banɛ kulɛ kɔn ni ŋɔa ca bä naŋ ni kuak kɔn ni kɛn kuɔ yɛn cia thuɔ̱c cia iliŋ. La tɔ̱ ɛ duɔ̱ɔ̱r ba kulɛ kä yiëë raan. Pɛl lun tëë yɛ ba kulɛ bam ni yiëë raan. Jɛ la jiäk kä yɛn ɔ. Ɔk ci tha̱a̱ŋ yɛn com na Makal. Cäŋ banɛ ɔ naŋ ba naŋ ni ɔk ti nyin ti la ɔk ti ŋuan. Kä ca kɛ naŋ ni pan. Dhɔl cieŋ kueth kuɛ diɛn kueykɛ. Yɛ lɔw ti kɔn ti a kui̱ mi ti kɔn ni ŋäc yɛn ɛ maar yɛn kɛ cieŋ kueth. Please nɛ liɛŋ ɛ jɛ gɔaa nɛn ɛ go̱o̱r la̱t. Cu duun Makuac ca yɛ bi jiök Makuac. Bä la̱t ni yɛ yiëë ti ŋuudi bia kiit kɛ gua̱a̱th mi a bi ben banɛ kiit kɔn ɛ bi lɔ ja̱a̱n tɛɛl bia ŋä moc kɛ thɔm yɛn diaal kɛ gua̱a̱th mi a bi ben banɛ thɔm banɛ jɛ la̱t kɔn diaal kɛ gua̱a̱th mi a ben muɔ̱ny kɛ thɔm min te di mɛ. Kä run kɛnɛ muɔlä bi kiit ni kɔn. Mi wä Makuac wä jɔɔy kɛnɛ ŋuanɛ mi wi̱i̱ tha̱a̱ŋ na wä jɔɔy gua̱a̱th bikɛ jɔɔy thi̱n ɔ. Run bi ki̱i̱n ni kɔn bi wi̱i̱ ni kɛn kumɛ kɛn ja̱a̱ŋ kɛn ti a duth tɔ run kɛn muɔ̱n ba duth pälɛ kɛn. Ko ti a ca wä duth kä Makal a wä pa̱r ni buɔl kä Makal cakɔ nuɔ̱ɔ̱ri juuc kä cakɔ ŋu käp kä cakɔ ca gua̱th diaal käp. Duth ni kɛn. Duth ni kɛn. Duth ni kɛn. Ɛn ti a diaal duth ni kɛn kä Makal ya buɔl di ka̱m raak kä Makal. Tä di mɛ rɛy Makal duth ni kɛn, duth ni kɛn, duth ni kɛn. Ɛ ca na, ɛ ca dhɔr käp kɛn kä ca nuɔ̱ɔ̱ri juuc kɛn. Duth ni kɛn kɛn ja̱a̱ŋ kɛɛl. Lakin ɛ run kɛn ɛ muɔl nɛ rɛy Makal bi wiɛn ni kɛn. Ɛ run kɛn ɛ muɔl rɛy Makal bi wiɛn ni kɛn. Jɛn dee la̱r yɛn ɔ yɛn nuɔ̱ɔ̱rä diaal. Jɛn ŋä gɔaa yɛn nuɔ̱ɔ̱rä diaal. Muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ thɔm yɛn diaal. Muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ thɔm. Nɛ ti 300 ti muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ thɔm. Nɛ ti 300 ti muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ thɔm. Nɛ ti 300 yɛn diaal muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ thɔm. Ram mɔ gua̱n tɛ̈r palɛ nɛ ti kɔn cia la ji̱ tɛ̈r muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ thɔm. Ɛn kan ciɛ dee print out ɛn thɔm. Lakin diɛ bɛ print out run kɛ run bä lɔŋ na dhɔra. Bɛ print out mua guawä jiɛ. Bɛ nyuɔth yɛn thɔm puɔ̱ny ni mi la jiɔ yɛ thɔm ni ciaŋ. Gua nan ca gɔr thin mänä thɔm na kun ti cia kam ŋä kɛn diaal ti lat ti kam ŋä ti. Gua diɛn thin bä kɛ print out bä nyuɔth bɛ jiɔ thɔm na kun kɛ tin. Kä warɛga bɛ jiɔ kɛ tin kɛ ti mɛnɛ nyuɔth kɛ ma det thɔm ti ciaŋ ŋun. Bä 3000, mɛ 1000, mɛ di, mɛ 4000 thɔm, mɛ 10,000 thɔm nyuɔth kɛ bɛ jiɔ ca imuc 10,000 thɔm mɛ na. Kiɛt ni la kit kɛ na nyuɔth ji̱ wä nɛy dan ti kit. Nyuth ji̱ wä nɛy dan ti ca ya thɔm kueŋ piny. Nyuth nɛy dan ti ŋɛɛny. Nyuth ji̱ nɛy dan ti ca ji̱ report ɛ kɛn nyuth kɛ ji̱ kɛn diaal. Ba nyuɔth yɛ run bä kɛ dig out run kɛ dun ɛ cɛ jakä professional. Run ba kam raar bä kɛ nyuɔth yɛ bia kɛ nɛn. Ɛn wä la jiɔ yɛ muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ thɔm ni ciaŋ jɛ di̱t ɛn thɔm jɛ di̱t ɛn thɔm mɛ. Tɛkɛ mi nyuɔth ni jɛ män ɛ guɔ̱ɔ̱m mɛ cɛ lɛ ni mɛ kɛn diaal nyuɔth ɛ kɛ. Ti a kam ji̱ naath kä support a support ji̱ naath. Ɛ cɛ ni ku show la jakä bi show gɔaa. Yan nyuth kä ji̱ män a det nɛn ti kɔn a imuc kɛ thɔm cɛ lɔar. Ka kueŋ thi̱n in bulu na lɔrɛ ɛ jɛn bulu mi kuɛl tuanyɛ ka kueŋ thi̱n lɔrɛ ɛ ji̱ Facebook kueŋ jɛ thi̱n kɛ cap kä ba ŋa̱c in wä nɛ kua i̱ support kɛ ca i̱ support. Ba kuɛn kɛ kɛ one by one ɛ kuɛn kɛ kɛ number. Ŋäc yet ɛ pa̱ny cia kɛ thöp kɛn diaal dɔ̱ŋ ci ŋuan lɔŋ bɛ̈ɛ̈kɛ nɛ run kɛ number run. Run bä print out biakɛ nɛn kɛ number run. Ko cɛ gua̱diɛn wä jiɛ cɛ kɛ jɔl ɛ guey. Dee la̱rä jɛ yiëë wun ɛ nɛ in ta̱a̱di mɛ rial ni rɔ̱dan ni kɛ dhɔalä mɛ te jaŋɛ. Within these 2 weeks to 3 weeks mi wɛɛ kään ɛ wä gua̱ndit. Gat mɛ ca̱a̱r cɛ bä raar cɛ ruac kɛ kɔn. Bɛ lar yɛ gɔaa yɛn nɛy ti kɔn tiak kɛ Jubɛ liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn nɛy ti kɔn tiak kɛ ɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛn ɣöö jɛn walɛ mɛ jɛn pek gan mi wee kään wun ɛn ɛn gua̱n di̱t cä ruac kɛ nɛy kɛ kɔr pay mɛ cɛ threat. Lar kɔn ni yɛ lär kɛ ɣöö ko̱r mɛ karɛ kɔn ɛn bia ɛn. South Sudan karɛ ko̱r kɔn ɛn thi̱n Nuɔ̱ɔ̱r karɛ kɔn ɛn matdɛ rɔ kɛɛl. Nuɔ̱ɔ̱r bia liŋ cɛ rɔ mar kɛɛl bi wi̱cu lɛ̈ɛ̈n thi̱n. Cäŋ nɛ Nuɔ̱ɔ̱r te dualɛ ni cia nɛn ci gurin cɔalɛ. Ɛ garɛ mɛ cɛ warɛga gɔɔr mi kualɛ Gatluak Wäärun mi lar kɛ ɛ Gatluak Wäärun. Warɛga nan in ca gɔ̱r. Mi ca gɔ̱r ɛ wur in cɔalɛ Lur Wɛy Kɔŋ. Ka luɔcdɛ ni ca luɔc Gatluak Wäärun. Bia ŋa̱c Lɔw pua̱nykiɛn. Gɔ̱r ɛ jɛ warɛga koc ca leth jɛ ni wä Lɔw. Kɛn lɛr kɛ mobilization ni. Ca leth jɛ ca nɛn ɛ kɛn. Nɛn ɛ gɔ̱r ni warɛga Lur Wɛy Kɔŋ, Lur Wɛy ɛ. Ɛ wä ca nɛn ɛ kɛn leth dɛ kɛn ni ti kɔn tekä Jubɛ, Lɔw ti kɔn tekä Jubɛ. Ca ŋa̱c kɛ Lɔw cieŋ, cikɛ tekä kɛɛl. Ca ŋa̱c kɛ Lɔw ti kɔn te cäŋ, cikɛ tekä kɛɛl, koc cä ruac kɛ thultan ni lɔkä. Ci ruac ni ŋän baŋ kɛ yɛ ruac kɛ naath piny, dee in te piny. Ca kɛ tem laatkiɛn in Lɔw ti kɔn tekä Jubɛ. Ca ji̱ Pa̱n gat ti kɔn tekä Jubɛ ca kɛ tem laatkiɛn. Ca Gaa-jiök ti kɔn tekä Jubɛ ca tem laatkiɛn. Ca Gaa-jaak ti kɔn tekä Jubɛ ca tem laatkiɛn. Jɛn kua luŋ cuk lɛ nɛn. Ca kɛn ji̱ Bintiɛw ti kɔn tekä Jubɛ ca kɛ tem laatkiɛn, ji̱ Bintiɛw. Ca Andɔk kɛ Leek, kɛ Nyuɔ̱ŋ, ɛmɛn ɛ ɣaa ti kɔn tekä Jubɛ ca kɛ tem laatkiɛn. Ca kɛ tem laatkiɛn. Ɛmɛ nɛ kɔn Panyijiar, ca nɛ kɔn Panyijiar tekä Jubɛ ca tem laatkiɛn. Mɛ ruacɛ kɛ yɛ, mɛ ruacɛ kɛ yɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱r. Ɛn te ri pany ruacɛ kɛ thok kɛl. Ɛn te ruacɛ kɛ yɛ mɛ na kɛn läätdä kɛ mobilization mi di̱i̱t mi bia, ɛ bia nɛn. Derɛ kun nɛn kɛ Makuac. Makuac mi dan yɛ kɛn ca no̱ŋ yio̱w, ca Makuac ca kɔ, Makuac cɛ ku thuɔ̱c yɛ biɛt, Makuac ti yio̱w di yɛ jɛ. Yio̱w Makuac tëë kɔn dee ka̱m Makuac liɛŋɛ jɛ yɛn wärä diaal yio̱w tëë kɔn dee ka̱m Makuac. Ca kɛ ka̱m wur mi cɔal ɛ William Garɛ mɛ, William Garjiath Dɛŋ. Garja̱a̱n Dɛŋ, sorry. William Garja̱a̱n Dɛŋ la te kɔn kɛɛl mëë dan mi a te dɔɔr. Yio̱w ca ka̱m kɛ derɛ kɛ no̱ŋ Makuac. Cɛ wä tɛɛr la maar kɛ rɛy Jubɛ. Ca bɛ käp nɛy tëë kɔn ɛ ka̱m wä jɛ yio̱w. Garjiath dɔrɔ jɛ ni luaak kä thi̱ji̱n ruacni mɛ. Jɛn luaak Garjiath. Ca yɛn ko yio̱w tëë kɛ cam kä cop kä Makuac. Yio̱w tëë kɔn ni naŋ ni Nyawulaŋni kä kɛ cop kä Makuac. A jɛɛn ɔ nɛy ti kɔn la ŋa̱cni ca Makuac kɔ Makuac ka kɔ. Ɛn tɛn pa̱ny Makuac ɛn tɛn ruacni mɛ cia bulä nɛn kä cia nɛn kä video ni yɛn diaal Makuac ɛ ɣöö jɛn ɛ kä mobilization. Ti̱ti̱ mi yikɛ jɔc mi cia duɔl lam, mi cia duɔl lam cia nyuɔth. Cia wur cual, cia dɔktor cia nyuɔth. Kä cia wur cual lɛ Gatwec cia nyuɔth. Gatwec Lam Puɔc cia nyuɔth. Cia wur in cɔal a Pöt Ka̱a̱ŋ cia nyuɔth. Cia wur a Gat Mɛcar ti kɔn in den kɛn cia kɛ nyuɔth. Wun tanɛ kɛ la̱t. Mɛ cia la̱r yɛ mɛ liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn ji̱ Jubɛ. Tanɛ kɛ la̱t ma nɛn ki̱i̱run. You guys will pay, bia taban mi di yuɔr piny. Cɛ pee ŋuɔnɔ. Ɛ wä lar ni yɛ lär kä wä nɛnɛ. Lar a mobilization kɔn Nuɔrä. Ruac ni kam ni kɔn. Pal ni rɔkä. Pal ni tëë kɔn ni ci wä. Tanɛ kɛ riɛk mi te nhiamdan. Ja̱ŋ ja̱ nhiamdan kɛ tɛr. Pal ni kɛn diaal a tɔ. Pal ni nyin kɔn. Tëë kɔn kä social media ti. Ti ga kɔn cien. Ti ga kɔn duel ti kueŋ ni kɛ thɔŋ mi. Ɛn nɛnɛ walɛ mɛ. Banɛ jɛ thuu banɛ kulɛ relax. Kärnɛ go̱r kɔn diaal cär min cɛ jiök kɛ duŋ ji̱ juuc, juuc cukɛ jiɛn kä Australia, cukɛ jiɛn kä Europe, cukɛ jiɛn nikä, cukɛ wä mɛ ŋuɛnɛ kiɛn. Kuɔ kuën ŋuɛnɛ duel yɛn män kuën jɛ gaarɛ duelä. Kuën jɛ kɛ wun nɛ dhɔr cɛ jiɛɛk. Gua̱a̱ nan kual guic cɛ piɛw cɛ run cɛ jiɛɛk. Tɛ dhɔl yak ruac thia̱a̱ŋ kɛ gua̱ndiɛn dhɔl i̱ gɔw. Cɛ gua̱ndiɛn cɛ cuɛ lar gua̱ndiɛn mänä kɛ dhɔl. Gua̱a̱ bikɛ kä. Ca ruac kɔn kä ya jiön ŋä kɛn nɛ. Uncle, we will follow you. Kuec kɛ thuk daw thuk nuɔ̱ɔ̱diɛn. But ca ŋä uncle, we will follow you. Whenever you need us, just let us know. Liɛŋɛ jɛ ruac mɔ gɔaa. Dhɔl, dhɔl, dhɔl ti ŋuanɛ. Kɛ gua̱ndiɛn kɛɛl ca ŋä jiö whenever you ready. Gua̱ndiɛn ŋä thuk nuɔ̱ɔ̱r, gua̱ndiɛn ɛ nuɔ̱ɔ̱r. But ca ŋä jiö kɛ dhɔl, uncle, when you ready, let us know. We can sacrifice for this our nation. Nuer. Lar a dhɔl ti dieth kɛ kɛ America mɛ, dieth kɛ kɛ America mɛ. Ku yakɛ cum kuany yakɛ jiön nɛ jɛn Uncle Dɛŋ la ruac ni ciaŋ kä social media kɛ duŋ nuɔrä kɛ duŋ dhɔarun. Cakɛ cum ni gua̱ndiɛn. Mal ma di̱i̱t, mal ma di̱i̱t, mama mual diaal. Mal ma di̱i̱t lɔŋ mama. Mal ma di̱i̱t lɔŋ. Cakɛ cum gua̱ndiɛn. Gua̱ndiɛn ɛ wun nuɔrä pany. Bä ciöt lar cäŋ kɛl cäŋ canɛ ja̱ŋ defeat bä ciöt gua̱n bɛ bɛ lar yɛ. Wur mɔ wun wärä pany. Cäŋ la tɛɛnɛ wun mi la dhɔl jɛ wur mɔ la guiy jɛ. Ɛ wur mɔ ci jɛnɛ wun wärä. Kä pastor cɛ gat ŋi̱i̱c kɛ wun nɛ tɛ ran. Kɛ ɣöö Kuoth kär ji̱ jiön nɛ päl gua̱n tiaar Kuoth kär nɛ Muthɛ mëë danɛ cikɛ gaak ɛ Muthɛ kɛ Egypt nä. Cuɔ thil mi yɔal a pastor cuɔ̱ŋ diaal gak kɛ ɛn Egypt ni kɛn ji̱ Juuc diaal. Ci lot ni ɣöö ca weŋ walɛ mɛ män mɛ te ko̱r kɛ kä Gaza mɛ mi nyieeŋ kɛ Palestine mɛ Israel diaal män a pastor a kiɛn. Thilɛ pastor mi te raar mi kuɔn ni ɣöö ɛn ɛ ŋa̱r a luaak Kuɔth ɛ ŋän ɛ ko̱r ɛ ŋuɔ ca bi te thi̱n ba i̱ bɛ ŋur ca pastor dan kulɛ ŋuɔr kɛ Jubɛ. Pastor ɛ kɔn ya ŋuɔr kɛ Jubɛ te nuɔrä wun nuɔrä pastor ya ŋuɔr kɛ Jubɛ. Nɛnɛ ca nöŋ pastor. Nɛnɛ ca nöŋ ɣöö ŋän diket ŋän diket ŋän ta̱nɛ pa̱ny ruac ɛmɔ ko̱r cɛ gɔaa nöö thilɛ diket diket ni cuɔm ɛ gaat. Jiök kɛ dhɔr ba naŋ nɛn ta̱nɛ pa̱ny ɛ ja̱a̱ŋ ni nhiamdun yɛn diket liɛŋɛ jɛ gɔaa kä mäni yɛn pastor. Nɛnɛ cɛ la̱r go̱r kä kɔn diaal mobilization cɛ bi la dɛŋ kä raar mobilization mäni yɛn duel ɛ kun. Yɛn man di̱th nä a ran lär jɛ gat dee wä dhɔr cɛ jiɛɛk. Dhɔr cɛ jiɛɛk ca na dhɔl ɛ ja̱a̱ŋ. Lar jɛ gatkun. Nɛ̈ɛ̈nɛ kɛ ca bi ruac kɛ ɣöö tɛɛkɛ kuën ti nɛ̈ɛ̈nɛ bat kɛ kuën ja̱a̱n cuɔr la wiaa thi̱n. Ca bi yieth ni kɛ nɛy ɛ tɔ bat kɛ kuën ja̱a̱n ja̱ŋ mi kuɛn ja̱ŋ kɛ ja̱ŋ mi te rɛy nuɔɔrä mi ci wä kuɛn kɛ ja̱ŋ mi ci te rɛy nuɔɔrä cɛ lun ni ɣöö nɛ nɛy nuɔɔr diaal a kɛ ja̱a̱ŋ. So cuɔnɛ wä thi̱n tɔ̱tɔ̱. Wanɛ kɛ ɣöö gaat kuanɛ kɛ mobilize kɛ ɣöö kamdan kɛ ja̱ŋ. Thilɛ malec. Cu nɛy ti kɔn te lɔc yɛn kɛ niet ti kɔn ŋun maar kɛ ja̱a̱ŋ päl nɛ kɛ. Ko̱ ciɛ kɔn diaal ti kɔn in ko̱r ɛmɛ ɛ banɛ jɛ nhɔ. 90% kä kɔn ba nhɔk kɛn ɣöö nɛnɛ dhɔr ɛ jɛ ka̱m kɛ ba dhɔr ka̱m raar. 10% bi ŋuɔl thör kɛ na jɔw kɛn kɛn na na maar kɛ ja̱a̱ŋ. 10% kä kɔn ba kɔn thör jɔw kɛn. Ci bi ŋuan kɛn kɔn 10% thör na jɔw na maar kɛ ja̱a̱ŋ cuɔr ɛ ka̱m nɛ kɛ. 10% cuɔr ɛ ka̱m nɛ kɛ ɣöö nɛnɛ thör na jɔw na maar kɛ ja̱a̱ŋ cuɔr ɛ ka̱m nɛ kɛ. Wanɛ kä 90% lar kɛ jɛ kɛn nɛnɛ ko̱r ɛmɛ ka̱m na kɛ ja̱a̱ŋ banɛ jɛ thuɔ̱k. Bi dhɔal bɛ ŋal thuɔ̱k. Dhɔal cɛ bi thuɔ̱k kuan kɛ nyiek kɔn. Dhɔal cɛ bi thuɔ̱k ka̱m nɛ kɛ nyiek kɔn. Cɛ ka̱m nɛ kɛ kɛ män kɔn diaal ɛn ja̱a̱ŋ män, män kɔn ca kɔn ca dhɔk ran bi pɛlɛ ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ cɛ ka̱m nɛ kɛ kɛ män, män kɔn pal nɛ wä thop nɛ nyiek kɔn. Cɛ ka̱m nɛ kɛ kɛ män, män, män kɔn ca dhɔk ran bi pɛl. Cɛ ka̱m nɛ kɛ män, män kɔn ɛn dhɔa ɛn ja̱a̱ŋ. Thop nɛ kɛ män kɔn diaal jiɔn kɛ ja̱a̱ŋ naŋ män kɔn kuɛ kɛ päl ca kɔn mi päl kɛn. Pal nɛ thop nɛ nyiek kɔn. Ɛmɛnɛ, cäŋ thop nɛ kɛ ɛmɛn kɔn pal nyiek kɔn. Ca dhɔlan ca bi pal ja̱a̱ŋ. So la̱t nɛ jɛ wä nɛnɛ. Kɔn ni kɔn ŋa̱c nɛ jɛ ɛn dhɔal ɛmɛ cɛ cu puɔ̱nydan män yɛn män. Ti ŋäc yɛn ɛn dhɔal ɛmɛ cɛ cu puɔ̱nydan. Duŋ ɛn ja̱ŋ in ci kuɛn ciendɛ. Du la ŋäc yɛ wä tɔkɔ kɛ gua̱thu. Ka Riek Machar ka dee nɔŋ kuɛn ɛ cien tuac dee gaar kä thi̱ji̱n. Ɣöö nyaadɛ derɛ jiɛn dee wän dhɔr guan derɛ jiɛn dee wän a guan. Dee a guan wä guil kä cɛ mɛr wä. Dee jiɛn wän cɔwdɛ mi mɔ jaŋ. Dee wä dee guan wä guil kɛ ɣöö kumɛ diɛn jaŋ ɛ kumɛ diɛn. Dee wä cɛ nyal dee wä nɛ kä gual dee gual dee wä jiök gual dee ko̱ŋ kuël rɛ jɛn Salva. Dee gual dee wä jiök wa gua̱a̱th wä guil. Cɛ mɛ tuɔɔk kä mɛ wun wä dee wä. Mɛ wun wärä duŋ canɛ yɛn nɛ wur mi kuɛn kä kɔn. Mɛ jɛn canɛ yɛn mi ci wur mi anɛ nyaadɛ kuɛn. Denɛ jɛ luny, denɛ jɛ lar gaat nɛ guan thu. Dee wä guil. Kä kɔn wä tanɛ lɔc. Kä kuɛ la guil kɛn ja̱a̱ŋ. Cäŋ ciɛ kam nyaadu ŋut ɛ näk ji̱. Ja̱ŋ cäŋ ciɛ kam nyaadu. Ɛ ciɛ kam nyal ɛ ji̱n cɛ nyal. Kɛ ji̱n kɛ guuth ŋut näk ji̱. Ko ja̱ŋ thilɛ maar mɛ la lär jɛ yɛmɛ ŋäc yɛn ni wun nɛ da̱ŋ ni mar kun kɛ ja̱ŋ cɛ däk ni mar kun jɛ ja̱ŋ thilɛ maar. Ja̱ŋ thilɛ yɛ nyaadu kuɛn. Ja̱ŋ thilɛ ɣöö nɛ ci nyaadɛ kuɛn thil jɛ kɛ ja̱ŋ. Ja̱ŋ la wee ji̱ nuɔ̱ɔ̱rɛ ji̱n gua̱n tɛ̈rɛ ɛn wa ji̱ nuɔ̱ɔ̱r mɛ gɔaa mɛ yɛn ŋu ŋot ji̱n gua̱n tɛ̈rɛ dee kit ji̱n te rɛny dee nä yɔ. Ja̱ŋ thilɛ maar. Jɛ kuën i̱ yiëë gɔaa. Ɛ lɛl kä malɛ yɛn diaal bi mal Kuɔth bɛ tëë kɛɛl ŋä wa go̱o̱r kɛ malumat ba wä ruac kɔn ɛ biɛl kɛnɛ tha̱a̱ŋ ganä bä kɛ lɛ wä thiec bä malumat ti gɔɔ bä kɛ lɛ wä jiɛ. Wä te malumat ti wa jiɛ bä lɛ bä raar i̱ yɔɔk kä mä thilɛ malumat bä bä raar run bi mal Kuɔth bɛ tëë yɛ kɛɛl.